Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. බොහොම ආදරෙන් පිළිගන්න අපි මං වෙන්නේ. මං ඉන්නේ බ්‍රෝඩ්ලන්ඩ්ස් ජල විදුලි බලාගාරය ගාව. ඉතින් මෙතනින් පල්හෙන් ගලාගෙන යනවා කිතුල්ගල වතුර පාර. කැලණි ගඟට එකතු වෙන වතුර පාර තමයි මේ ගලා යන්නේ. අද කිතුල්ගල මෙහරි වතුර ලෙවල් එක ටිකක් වැඩි. ඉතින් අපි මෙතෙන් ආවෙම වතුර ලෙවල් එක වැඩි නිසා පොඩි කයාකින් ටුවර් එකක් දාන්න. සාමාන්‍යයෙන් මේකේ ගොඩක් වෙලාවට වයිට් වෝටර් රාෆ්ටිං තියෙනවා. ඉතින් අපි පොඩක් සෙක්ෂන් එක වෙනස් කරලා පල්ලෙහා රැපිඩ්ස් ටිකක් වැඩි හරි එක කයාකින් එකක් කරන්න තමයි ආවේ. අද අපි පාවිච්චි කරන සිට් ඔන් টොප් කයාක්ස් ටිකක්. ඉතින් මෙතන ඉඳලා අපි පටන් ගන්නවා අපේ කයාකින් ටුවර් එක. මෙන්න අපේ කට්ටිය ඉස්සෙල්ලා දාගත්තා කයාක්ස් ටික වතුරට. තව එහා පැත්තේ කයාක්ස් තියෙනවා. සහ ඊට අමතරව සේෆ්ටි රාෆ්ට් එකක් දාලා තියෙනවා. බලමු මේ පැත්තට ගිහිල්ලා කොහොමද මේ පැත්තේ සෙටප් එක කියලා. Apa? Oh. Kau din. Pakai pen lah gua main tadi orang. Kau din. Tadle kon. Tadle. Wah, anda pilih. ඉන්න මෙතන අපි කයක් එකක් පෙරළුනහම රෙස්කියු කරන විදිය ට්‍රේනින් කරගන්නවා මුලින්ම. මෙතන ගොඩාක් ගැඹුර නෑ. ඉතින් මෙතන කයක් එකක් පෙරලලා අපි කොහොමද රෙස්කියු කරන්න කියලා ට්‍රේන් කරගන්නවා. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 අපි ට්‍රේනින් එක වෙන ගමන් ඉන්නේ. එතන ඉස්සරහ රැපිඩ් එකක් තියෙනවා. කට්ටිය රැපිඩ් එක ගාවට පොඩ්ඩක් එක්ක අරන් ගිහිල්ලා එතන ට්‍රේන් කරන්න තමයි ප්ලෑන් කරලා තියෙන්නේ. රැපිඩ් එක ඇතුලේ කොහොමද කයක් එක ස්ටියර් කරගන්නේ, හැන්ඩල් කරගන්නේ කියන එක තමයි ප්‍රැක්ටිස් කරන්න යන්නේ. ඉස්සරහ සාමාන්‍යයෙන් ලොකු රැපිඩ් එකක් තියෙනවා. ඉතින් එතන පොඩ්ඩක් ගිහිල්ලා කරකලා බලලා එන්න තමයි යන්නේ. Living life every day, late at night, not okay. All I want and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want and I pray, all I need is a better day. Yeah, all I need is a better day. All I want and I pray, believe, kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my way? You're only young once.
no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose. Try to do what you love. Said it done. There's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just get buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it, think up and get an x-ray. What's wrong with me? අයිය යම් තල කඩාගෙන මැඩලා තරින්න පා එන්න බිස්කට් කරන් කට්ටිය එන්න ළඟට ආ මේ පැඩල ගලගෙන පැඩල අදලගෙන right out ත්‍රිවිල් එකක් යන්නේ අපි ත්‍රිවිල් එකක් යන්න ත්‍රිවිල් එකක් බලවානේ හිමවුල නැහැ මෙතන ලොකු රැපිඩ් යන්නේ නැහැ නේද ඔය තින්නන් බැලු ගන්න අවුලනේ නෑ විශ්වද
Gastik මැද්දේ අත්තවාදී නෑනේ Lagranno shape ya Ome Nah, kaman Ayi කෙලින් වද්දපන් කෙලින් වද්දන්න නැත්නම් වතුර පිරෙනවා රයිට් ඕකේ හරි ඕමයා මේ උතරින් එඩිට් අල්ලන්න ඔය ගලගාව එඩිට් අල්ලන්න වතුර පිරලා තියෙන හරි Hari අතර ගලගාවට මෙන්න බෑක් පැඩල් එක ගන්න දෙයියන් ඉස්සරහට අර ගල් දෙක අතරින් ඔබන්න ගල උට ඔබන්න ඔව් වතුර විතරයි මේක ඉතින් Right bag. අතන ගලක් තියෙන්නේ.
වැල්දියල්ල තව නෑ එපා තව රැල්ල Oin, mangin na. Mamatingin na. On. Ah? Na. kayaking training එක කරලා ඉවරයි. දැන් කට්ටිය බඩු ටික උඩට අරගෙන යනවා. අස් කරලා සුද්ධ කරලා. මේ කවුද ඉඳලා කට්ටිය ඔක්කොම එක්කන් එන්න. ඕකේ. අපි ට්‍රේනින් එක කරලා ඉවරයි. දැන් ඉතින් බඩු ටික පැක් කරලා අපි යන්න ලෑස්ති වෙනවා. වැස්සක් එන්න යන්නේ. ඉතින් බඩු ටිකත් දැන් තැන් වල පැක් කරනවා. පැක් කරලා මේකත් බඩු ටික පැක් කරලා අපි යන්න තමයි ලෑස්ති වෙන්නේ. එහෙනම් මේ වගේම තවත් අලුත් ඇඩ්වෙන්චර් එකකින් හම් වෙන බලාපොරොත්තු වෙමින් අදට සමු දෙනවා. එකතු වෙලා ඉන්න පියමන් එක්ක අලුත් මේ වගේ ගමනකින් හම් වෙනවා. Dia tu 300